Se fáiltan so go dtí Páirc an Chrócaigh. Cluiche Ceannais Lory Meaghar 2023 Lancashire agus Monaghan an Tráchtaire Míchéal anseo Tráchtaire na áling fad saoraigh I gceann cathrú chuman an lú clascail tá sin na Tráchtaire na brothalach te híos ar a barc agus an slua teachtasteach ag súil leis an gaibhlann son na fórna ag iarraigh an craobh a thart lotha dar nó craobh nach bhfuil buaite ag ceachtar dus na fórna bhí Monaghan ag iarraigh teachtain so le blianta fada se an chéadúir dómh a bheith immert in san Cluiche Ceannais. Immer Lancashire an gá Cluiche Ceannais a caiilidir ach an meid an tá orthu sa tríú ceann sinní an cheist. Cáimid súil chun ceang ar na fórna bheith dul chun Páirc a Tráchtaire agus trosnóid le Monaghan. Uborn tá immert sa chúl lomh agus lína lán chúl láidir ó sa chóirle Jack Guinan, Paddy Finnegan agus Conal McHugh. Sé Kevin Crowley ag ihre sé co-captain na fórnas inis Queen agus a lár Páirc a tosnóid Colin Merrick agus Aaron Kenny. Tá scórála den chéad scoigh Monaghan tá hain dahad seachtaim sé Niall Arthur tá seach Tráchtaire an co-captain eile ná Niall Garland ag ihre hainteag agus an fearrile chuntuirte cumáil súla river trídeag Thomas Hughes ó bhailinn na Lordacan cearadóig aimse go siúd sa comórtas go dtí seam líana. For in Lancashire agus for in láidir round haríiste an Monasteir sin Liam Nachar dul chun Páirc a Tráchtaire sa cúl dómh Pat Coates agus lína lán cúl láidir ríist le Liam Burns, Conor McCormack agus Andrew Morgan. Finn Henry, Shane Nugent agus Cormac Kenny is lína leachúil agus sé captain na fórna Tráchtaire an fearr gihre a hocht Owen Kelly a imróg taobhla Owen Clifford. Scórálathe den scothíocht ag Lancashire tá na cúl aimsethe go héifeachtach I ruch an chomórtas go dtí seo im líana. Bí ag fearr ar Ray McCormack ó Hiberdáir nó Cúchas, de aimse ag fearr bhuarís I léach go dtí seo agus an fearr contoirte eile stig sa cúne Robin Spencer 3-3 aimse go siúd. Tá sin uainn ceartanta I Páirc an Chrócaigh 5 Celsius agus ócháid agus lá ana bhór fad an dá iarransá ag iarraigh craobh Lory Meaghar a thart lotha don céadúir agus chumáile sin a bheith immert I Páirc an Chrócaigh ócháid ana bhór sethe sin dus na himreoir tá siad cleachtain is am ar barc le 5 nómad agus lá mór chumad an réiteoir Tráchtaire sin é fearr chuire Tarlach Conway ó chuman bhaile na scríne lá mór do siúd chumá agus tá míid beagnachalamh de chafisteach an tlítir ag Cluiche Ceannais Lory Meaghar dar nó lá gleithreánna chumá níochta I Páirc an Chrócaigh agus Cluiche Ceannais Nicky Rackard ag teacht ag 3 o'clock agus an son Cluiche Ceannais Christy Ring ag teacht ag 5 má se lá mór ómós á tartanis I Páirc an Chrócaigh de Jerry Murphy ar Amánaí agus cóteálaí le Monaghan for bás le déanaí agus ar dhéisté go raibh anam úsal Jerry Murphy. Luchlanta seasamh in ómós de Jerry Murphy. Ó Monaghan a chailech le déanaí agus óbhrón le na bhaintear. Tá sin agus an seara chutha gríoch tá olahúcháin ar fad déanta réig le haig Cluiche Ceannais Lory Meaghar 2023 na himreoirí cratha lábhaile ní chéile sin ag súil leis an gaibhlann dar nó an bhliain sé chatafúig an lú ar Longford agus ní hamháin bua agus churandas na bútóirí Tráchtaire ach ardú céime go dtí chur Nicky Rackard comá dúis ana bhórinis Monaghan ag cafna gantathe bána agus Lancashire leis na ceang sais dumha marún in áíire tá si dumh doracha ar réon chume agus siad an éagsúil ó na chéile inis. Tarlach Conway leis an slitir chafisteach agus sellh buaite ag Owen Clifford. Lancashire ar an ansaí go luach iarraigh chuirseachtaíon lán tosaíach aber bhá cosintans an bhí Shane Madden ag iarraigh smachtúach ag deire Irene Loha sellh chumá tá deisins á bhí seans ag David Burke ach sarb lochál déantan son ag Monaghan congrat an lína tíre chumá a leistigh agus ag an deire scuill an réiteoir leis. Monaghan inis ag iarraigh na cosintóirí hochrú agus a teachtamach an son tá Jack Guinan Irene leis ag glanna. Council Meaghar Stray agus a seach sa Lory Owen Clifford de Lancashire tá si bogad go maithig tús na himmarthe an a fásta stachan son.
Smachtathe ag Robin Spencer sin in fear conturtach ón Dave Línach an Counson dul Chaston Cool agus an chédíireacht ar fórí le Lancashire ach bhí cúisfa in san glúiseach sin dul Chasna chuige hí an iling ana géire go deire. Leis cúlbar bhuineáin se Uburn Valin na Lurgan, dar no vidir son, quid vadas nim Rory, a Páirc an Croke sar gowalan son, ag Niall Garland an co-captain, ta sig boga gamar agus gama, is takadis an tosse, ag an lawn tosse inish, ag Muinacon Desh an son, ag Conor Gernan agus é sin Clóra, an chéad coolín ag Gernan an lawn tosse, Muinacon Clóra score. Mo Dirican son, ag Monaghan, is an count a cóirt don lína ach a róg le Monaghan é sin a bhuachant báúháin eile agus déint go maith Garan Kenny. Is bucha chun ceing ag Kevin Crawley. Gyrg é bhalú howlan son tá Niall Arthur sin in fear conturtach eile atá ag Monaghan ag an count son a Meaghar stray agus Irene Lancashire tachtamach agus an count so glanta ríisteachá. In a Ross, stigan son ach déint go mahan son ag Robin Spencer. Cowardí áfach. Coward an lína ach an count son a Meaghar Haran lína agus buc slasan chéad count seanóna. Ba sé fábhar Lancashire dar nó leabhar foul agus Caharvanna Chin agus na háiteach sin in iarthúsgurt hasna atá mar chud den bhuireann cáiliúil so agus an count son is Conor Madden. Ísleach Dacherty an son ag Spencer sin a gárdach ar óg leis go deire. Bhí rád de bhirt ag an deire pass seachtaí Conor Madden. Madden fós dul óga Cluiche seach an sungadí Shane Madden. Seansach Shane Madden, Illinger, Gaman, Counson, Chrócaigh, Haran Trasnán. Na fórna chorm den géad bhauta. Glúiseach Mahan son ag Lancashire. Shane Madden ag Chrócaigh agus Tommy Coram. Nimmer to the low count na Páirc. Muinachan a ríist. Stracha le Ethan Flynn. Smachta go háling ag Circalúamach an iling níos fiaríon of dohin na muir ag Farach an Counson ag a deire haven a láva clay agus fóríl an céad counter stray ag Muinachan go tíseo tránón agus an banistóir sin Arthur Hughes ag Faristach an son ón Dave Lee na ábhar mhór déint agus na fórin ar fad teacht go dtíon cléthe Ceannais sa. Niall Garland and co-captain na dul ruúthair. Tás í bháis te gán ach búte ag an costan tórnú leabhúte. But na broseach ag a deire ní dhéananig mar go bhfuil Shellifernash ag Muinachan agus tá Shanson son ag Ethan Flynn agus an tarna cúlín in Isisicá. Scór maith ag fear na Cláirsigh agus Muinachan gafa chun tosaigh. Stephen Lamb, Earl of Valin na Lurgan, tá Cluiche an son feicethe ag Tarla Conway. Bhí Dúrcan acha leis an Immerton son agus beag buile séir dá thora ag Muinachan agus seans an Faras bar sin na bhéadú amach tá séadán gaothain ar iarán tá Páirc an Croke tá dul níos mó trasna na Páirce seachas bheith taobhú le hainge ach má tá sé taobhú le fuair na stocha le Lancashire athá in san chéad leach ach is duine maithe Derek Harrell nu Niall Arthur becerta marrá ar na pocan na séire seo. Héana dahad a seach daim se gé teachta seach sa cléthe Ceannais agus an tarna duine is fear ó heh scóráil go mórtas Lory Meaghar imlíana. Seansan is ar scóráil an Counson ard agus crying ag Niall Arthur. An tríú cúlín inis ag Muinachan. Iad soccer níos fear go dtí seo. Rís Muinachan a tacht. Nu géirí tacht ach trid an son ó Lancashire ag a deire na gansa bána tachtamach an Shellifernash ag Stephen Lamb. Muinachan fós dul ruúthair agus tá contúirt agus oscailtaí an agus tá deisir scóráil an Counson Ibrahistach ag Niall Garland. Anna scóráil ag Muinachan go dtí seo cethir immerthór éagsúil ar chlár na scóracha.
agus an buntáiste sin síntamach gotí trí cúlín. Nis scóraigh tastal ó Lancashire. Owen Clifford. Cloch dubh ach ag deireadh an réiteoireach raibh Cluiche déanta agus buile séir dá thora ag Lancashire. Nis gléise amach gearing Robin Spencer chun accounts á hógand. No, fága siad ag deireadh fé Conor Madden is tócha. Counts á well tá sé taobh an lína I lár Páirc an Páirc an Chrócaigh. Lohanna beag cuithe mar derm beidir cabhrú lotha. Ní mór an de bhantáiste thara sé de Conor Madden ach scóraigh tastáil ó Lancashire an counts on Chróris Dach agus ag deireadh Haran Seasnán. Scór maithan ag Madden an bhirt mun cuaram na bochan na séire crying gotí seo. Sár gohálan son agus an counts on a mehisteach ag Conor Gernan contúirte stigan son ach ag deireadh an tála Lancashire an counts on a glanna ag mreachtad go contúirte go stigan son. Le Shellavach Lancashire ach ag deireadh gearr amach go héifeach an son a ríiste ag Monaghan. Muín go Lory ag fás ina go dimmertha. Cluiche an son agus buile trasna cosa Ethan Flynn an son go mí deach deir an réiteoir. Cílíonn sé sin go mbeidh seansaile bhuiile séir Conor Madden. Stephen Lamb thógann counts do bhuiine ní ach Niall Arthur ba ceart marrá se Arthur. Cúlín gotí seo go hain a dahad a hochtanis sa chomórtas am líana an príomhscórálaí áfach ná fear an chabháin Canas Meaghar hain a chuige go siúd ach Annie Hans in jobh go méid báíocht agus bár fiabhs déanta ag fear bhuineáin sin Niall Arthur an tarna cholína go siúd san buntáiste síntamach a ríist ag muoineáin. Is cén sa smacht ag David Burke. Cowardí agus go deireadh Irene Loha é chamád agus ceann maithe teachta seo cai sé Turlington is contúirte stigan son agus an cúl bara déanta go más stigan son ag Newborn an lámh chur an áde brethir an slitter agus glanta go mar amach go fada le Colin Merrick. Muoineáin ag bog an níos fearr ag tús na himmartha. Isteach Lory hain siad Stephen Lamb inis. Counts á scuilte isteach ag siú díreach Haran spot a dubh. Anna Iircht an son ag fearr bhaile na Lurgan. Stephen Lamb ag aimsú, sé an aigadó. Deachirtaí ag Lancashire na pocan amach sin na bhócant, ach tá sé sin inis acu. Conor Madden, cúlín maithe go siúd níos túis go bhuiile séir an counts á ríiste teachta seach go contúirteach. Seach deis an sá ag Lancashire agus nada sa líon tán. Robin Spencer ag aimsú cool cinúnach de Lancashire agus é brab na súl ní leatra cúlín amháin. Cíime de ríis Anna Iircht ar fad. Smachta ag Spencer 3-3 teachta seach sa cléthe. 4-3 in isige. Cool táchtach ag Lancashire. Nis spreige sé sin iad gan éon ceist. Cluiche gan éon ceist agus tá fearr Lancashire sínt an son. Ach an cool sin ag Spencer an a háchtach ar fad dómh. Tá iad a Haran Tarnash in san cléthe. Don atranis ach éon cúlín amháin. Réiteoirnis dúrcha cintú go bhfuil fearr Lancashire go bra agus cabhar leish tastáilú ag siúd an son bloga isce teachta seach an sás an súd tá sin a bhrothil ceartís ar a barc an tá in Páirc an Croke in Nov. Cór leish sin fós a dul a seach ach beag deis leis an bhuiile séir ag Lancashire agus seans go siúd cuasaí a chormúd an tarna bouta anna clé go dtí seo chorm go maith.
Dar nó casna fór na gcuine bhí chéile níos túisce sa comórtas agus an bua an lá sin ag Monaghan bhí scóráil anna ard 15 ag gcuine 3-8 an lá sin. Cluiche fósa tastála ar Lancashire an son. Réiteoir tóg an nóta den am a bheith curtha ag deire an chéad leathan sá. Agus Tráchtaire ar na cosa díag ar níag. Cíbann san Banisher Lancashire sin é líam nachar híos ag leabhart leis na Lory atá ge, taobh leis tá James Sathairn agus Richie Barry dar nó bhí líam nachar a héin, bhí sé gimmar Cluiche Ceannais 2019. Mas na gosantóirí Cluiche Ceannais a chaileidir dar nó cai Lancashire gá Cluiche Ceannais 2018 gona ligí agus 2019 gona lítrama ach befráloha é sin chur I gartans agus an ceanna bhúchant an géadúr an so tránó na Harnashire na cosatá Conor Madden ach tá sé murigach go má treis an buile sin I aimimsú agus níl go an bhága siad an buile séir fé nach chúram agus sé stocha tar sé fuiisih leis a gaan son agus de sé hartá Tráchtaire chuig a héin. Stom go breid dar Carl Chrócaigh agus chance again na fór na chur ar chóscór. Cansa na meisteach cumad a tíir gleistigh an son ceap gur sé fóí níl ar an réiteoir agus bhí Monaghan dúisethe agus beoistigh an son agus airíonn leo teachtamach an cúil sin well Viidir inúachtar ach é sin treis gete fantasta agus beag freagraí a tastálanis Aaron Kenny ag gur announcí isteach sa Lory an son smacht ag Conor Garnan cúlín má ag an lán tosaí ag bogan níos fuid amach ón cúlach an ceansa cailte agus fás muinín in le feiscint in immert Lancashire. Fad na talún an son in Monaghan. Seach fan le Ethan Flynn. Pass áling isteach an son gotí Conor Garnan an tarna cúlín ag a siú tránóna. Bhearna síntamach dí péir a ríist. Cóimmert in chéad scoth an son ag Monaghan. Connicidir greibh Garnan istigh leis héin spás ó sa cór agus an tarna cúlín in isige. Clifford an son. Cluiche. Deisir scóranis ag Robin Spencer and Farry Yaim se gan cúil Míchéal an son agus an cúile búilt an son ag frach híos féhí Jack Guinan. Deisir go siú teachtamach agus dul ar an ansaí a ríis Monaghan ag leir na seileadh ceann garad ibristeach an son smacht a go háling ag Niall Garland an co-captain sin cóimmert in chéad sco ag Monaghan. Ardíirt an son Creekna ag Garland an tarna cúlín ag a siúd agus a brabna súil an bhearna sin síntamach atí trí cúlín a ríist. Rís Monaghan a teach bouta eile. Níl an cúil sin treis chuirteach mór an gotíise ar deiseanis ag casa Niall Arthur ach an ceann son ar héamh na lámh a deisean tarna ceanna tá Meaghar stréach a tránóna. Teachta seach gotí an Cluiche Ceannais sá bhfuil cuaigh immer ag an dáhéamh dar nó trí bhua ag Monaghan cóscóir amháin agus cailúnta amháin agus bíd an chéaddá cluiche bheasa bhí cóscóir sa chéad cluiche gona lítrama agus an son caileidir gona an cabháin ach rudí dulta bheas ag Monaghan ó chuin agus buanna gona Warwickshire, Lancashire agus Longford áit a thug an bua sin thugáid in san Cluiche Ceannais dómh agus buile séir anis ag Lancashire agus tá Robin Spencer take amach an ceann sá thógand. Cúil úntaach aige treis 9 nómad. Agus deis an bhearna leidú ríistí Páirc. Ceansa ordathe go maith ag Robin Spencer agus an ceann ag deire díreach ag casa Míchéal an son níl siad socr ó thaobh cuairm na buchan na séire tá duine nó beirt treis a bheith gólta idir a héin agus Dara Carl agus Conor Madden agus na seansanna sin a dullar stré ag Lancashire. Cara uair a cata
Ins Míchéal agus gan atra ach trí cúlín go dtí seo Lancashire inis Tráchtaire an ansaí. Ríist anna chosanta Kevin Crawley Fearnis Queen Congrat an taobhlín an sonamithe Harran lína go deire agus beag an puck slasa I bhábhar bhuina cháin. Ócáid anna bhórdas na himreóirí ar fad a bheith I Páirc an Chrócaigh ar lá mór na hamáníochta agus ceann a bútarnáis ag Lancashire contúirt an son an pass go Cluiche ibristeach an son Ray McCormack dolisteachta na cúl fuide game lína Míagher Carter hí seanúnta an son ag Ray McCormack degú aimse go dtí seo am líana ach an maide tras na búilte an son ag gléitarnáis gan réitóir agus é dolisteach ag labhairt le fear bhuineachán an son agus aniheans go méid buile séir ag Lancashire mar thura ar sin ach bhí seansúnta an son ar an tarna cúil ag Lancashire agus tá carta buí peocha sús ag fear bhuineachán cibid nuair a casa sé cé a fioch é sin. Ach buile séir agus deis scórála ag Lancashire agus an count son Harran Trasnáin ag Spencer. Bhar hocht an fór an carta buí sin ag Colin Merrick de bhuineachán. Héine inis ag Robin Spencer. Ach bhí seans úntaach an son ag McCormack. Lancashire teachta arís tá fánaithe tríal ar na cúil nuair bhín seilbhacán ní léon ceist fé. Spás inis ag Lancashire garisteach Shane Madden. Madden íse lá stop ag an cúil bára. Ima haach le ag buile cúig féidir go seaca agus in áíire bit a greibh deisiga dul cúpla céim sam reis bhí sé fada go leor amach ón cúil a bheith tríal ar cúil ach ríist an ceanson meamach ar chlé agus ag go deire buile cúig féidir go seaca mar thura ar sin agus sé Conor Madden a thugad an count sothas tócha. Slitter dul amach inis go dtí Madden. Cuoinnig Mohammed Cormac deire seach don nómad go méid ann breis an so going I Páirc an Chrócaigh agus stad seo tána fórna anna chóngar chu fád le Míchéal deis inis Conor Madden cúlín ó bhuile séir níos túisce tá buile cúig féidir go seaca chlár inis again ní leatra cúlín báut amháin eile. Raidir scuile leis an imirt agus Lancashire teachtamach Bertic faracht an count son ag Liam Burns teachtamach le Shellev. Carrick tastal in isio Burns tá trúr ó bhuineachán in aice leis ag Irene ag an pass a chuirmach dí Conor Madden gá cúlín ag Madden count contúirt a go ríist déint go maith an cúil bar agus tá buile san aigen son fuite ag Paddy Finnegan. So de hitring in áíre a hála sé ach tá buile an son aimsethe ag cosantóir bhuineachán tá sé síntan son agus be Cluiche tastal. Bhí sé sin beáin contúirteach agus scuilte agus aniheans go méid carta buí eile an son le bheith nochtathe ar Dara Carroll capping. Ní léon dáilfe sin an carta buí peocha súsan son ag Dara Carroll agus bhil tá Paddy Finnegan an Tráchtaire chuig a héin díag ar níag. Rís bhí contúirte sigan san níl muoineachán omláin socrthe ó thaobh costantaí go dtí seo. Bheith nómad caite Páirc an Chrócaigh gan atra cúlín amháin. Mas cléthe tangamhah spórtúil feicethe ag gá iarn tá fiach for chun Corn Lory Meaghar Hartlow seo chuing in is Burn le muoineachán ar an ansaí a ríist. Titim siar an son chun éh bhailú Niall Garland gá chúlín maithe go siútránóna.
Shell of fós aige. Coristeach an son go fáil Ethan Flynn. Contour to reach an son. Retor squeal leis an immert. An chosint an son ag Lancashire tá spás. Meaghar Cluiche agus tá deisir scór an son an count an áfach. Ar haimh na lámha clé an tríú ceann inis tá Meaghar stray ag Monaghan. Is níl éonrad teacht éas go do ceachtar dus na fórna. Id ag tréad agus ag tréad an clé áirithe sá. Tar nó sé count é a bhí sanamíocht don chorann seo am lína an dá ar na tá Meaghar Páirc a going. Agus an son dar nó bhí Longford agus Leitrim. Agus Warwickshire. Agus an Cavan an dá ar an sa Craibh. Lancashire agus Monaghan. Is the Clemaimer ag Jack Guinan go dtí seo compórda go más lín lán chúl. Monaghan an Tráchtaire ríiste Gíorgaigh chuirseachtaí Thomas Hughes. Ní mór an seileadh feic ag Hughes go dtí seo agus bhí sé go maith scórála Tráchtaire in san clé Ethan Flynn inis le seileadh inis. Deis beidir ag Monaghan tá siad fós a dul. Bhí seans an son ar cúlach bhí tarint agus stracha déint an son ar Ethan Flynn agus ag deire an réiteoir rá go ag buile séir. Éis go maith dhearfa ag Monaghan agus cearcamach sé sin chláirthe ar chlár na scóracha. Lína 3 nó beagán taobhir an lína 3 féidir díag ach ní bheith ein dacrat in áíire an count son nach chur Tháirn Tráchtaire agus sé Niall Arthur thógaigh gá chúlín go dtí seo trónónnig Arthur agus count son gan éon strain Tháirn Tráchtaire inis aige agus an bhearna méid a ríist. We've got Denton son Kevin Crawley and co-captain and passion Meaghar stray Ross and Ish Consheleva. Denton Gamahan son and Owen Clifford. Rishan counts on the loose fay. Ach, Nigadera. Costin Mahayan of a Connell McHugh of Allen and Lurgan. Niari Lish Gadera Harduk. Tasher Nashig Robin Spencer. Haina Spencer. And Love and Ordigan Raytor and Buntosh Tarp Will Buntosh Shinian Kesh. Well, near Vain Buntosh to Moran and son. Ag Lancashire, vidir a dulisteach agus vidir a Gíorgaigh chuirtí Shane Madden ag an deire, níor tháinig éonrad as agus seachung inis Stephen Lamb. Muoinech tháinig bogad go maith inis. Dhearg de Conor Gernan ag chur tosig ag an deire agus seileadh gcónaí an son Ethan Flynn. Flynn sé cas a Sathairn isteach. Alíonn an son ag Flynn will crinnes aige Míchéal ag an deire. Míchéal agus Lochland a bhuiinechan a rograibh sé sin Tháirn Tráchtaire ní lisagam bhfuil an seach ag feidhmúan sa ach níl réiteoir ag ghlacha le héin cheist fé an ceann son ar fóríl agus an ceathrú ceann leis ar stréacha. Gá chúlín aftar gcónaí denómad na mar sin fáchas i chéad leach le ceannis Lory Meaghar. Deisina go leor crutha ag an dáhéamh stainis actually Ray McCormack, degúla McCormack bhí seans únta gur cúlíos túisce tá seans an son a ríiste fad na talún imrinn siad pel chumá buirís ó líoch ach ag deire seachún amach Hugh Byrne agus é ag seasamh an óideiste an son an cumán is go héir a caiilte ach glánta ríiste agus béidir dá mé rá éonrad fé Lancashire tá siad ag leor cúil sa chéad leach tá dóhan am a fóstal dul sa cléthe. Deisel an Canson, Ishel isteach san angach, Dara Carroll, leis an cúl an tarna ceann ag Lancashire agus tá siad gafa contosig. Fad na talún. Ní raibh ainge eile ag fear ach bhí Dara Carroll in san áit ceart agus tá Lancashire gafa contosig. Seachún a ríiste oscailtí, deisir cúil eile an Cansa bhí seans ag Shane Madden. Stop ag an coolbar, níl an contour to Meaghar go fóil agus ag a deire tá Monaghan fé bhrú aiste go stig an son agus ag a deire Irene Loha
Glan tá sé gimmer go nervhí gan isiste ann. Lancashire ag fás ó hebh muín an Níléon Ceis deisir scóranis an countson ag tacta isteach ó Shane Nugent ach a rís tá Hugh Byrne gleharán agus stig sa cúl. Cad é mar chúl. Ríist ag Lancashire ag ann cinúnach an chéad count tréis 9 nómad ag Robin Spencer agus an countson ag Dara Carroll. Chilín go bhfuil Lancashire gafa cúlín contas a go ríist. Ríist obair déanta ag Lancashire agus ag Shane Madden. Tá sé Lory cúil eile capping Madden fóstadal seasna cúil héin se tá Beartown ag fannachta deis son ísisiil fad na talún hí sean son ag Lancashire agus ag Ray McCormack agus ag Derníl an contúir glanta tá siad ann na gansathe dumh a ceannatí go chéile an sa ag Lancashire agus tá cosint bhuiinechán ar fud na háte isteach hin sé sin ach beag buile cúvéidir go seaca agus ní liscum cábhaid ag fát na himmarthirí breise seansan na golóir ag Lancashire ar chúl agus tá mé cinnte bhfuil banistóir bhuiinechán Arthur Hughes ag fécinn céir is féidir dhéanamh chun an cosan sin na neartú mar go bhfuilid ar fud na háte fé láthair faoi se bhríos nach bhfuil cúil eile céalta. Nis Conor Madden thóg an count an arís gá chulín go dtí seo ceann ó bhuiile séir ceann ó bhuiile cúighéidir go seaca ón spot é chéine gá leis agus deis aige Ferris Bar Lancashire a bhéadú ach an countson se dír Karen seasnáin aige tríú cúlín ag Madden agus tréimh se forláh sin is le cúig nómad nús ag Lancashire. Ríist an puck sleasa sin a bhábhar Lancashire. Cuoinnig gur thosnig muoine chun golóidir gur tréis 8 nómad viidir sé ag dóchan tosig ach na cúla há tréis Lancashire hain go mórthar neis sa cluiche. An céad count ag Robin Spencer, an count Dernach díreach an son ag Dara Carroll. Agus tá mé cinnte go méid Lancashire gírig cúpla scór eile dhéimsiú ribh le haim tá siad inúachtar ó héobh tosathe ag stad seo agus ríist fearbh sa meis istigh an son ag gírig é ag gáilt tá Conor Madden ní airó ag leis. Bouta áirithe sa. Fé có deachras tá sé dhuiineán teachtamach ag go deire tá buile séir búteachán níl maintar Lancashire ó hásta leis an Guinness an áfach. Leis sé teachtamach tá Hugh Byrne ar bhaile na Lurgan bhí sé anna go nóthach ar fad le cúpla nómad an nús. Scóir tastáil ó bhuiinecháin. Ríist am Rory sa meis ag Lancashire agus deisicá é a chlána agus Tráchtaire an ansaí ríist. Leis Owen Kelly an captain. Díhalbhú únta an sonna go bro seach ag go deire de Lancashire. Siar a hainsead agus tá rána ar dheis agus ar clé agus ag go deire cléach tá countsa go ar náis ag muoinech an déanta go húnta an son ag Conor Flynn seansa ag siúdach ag go deire tá nimmer caiilte ríist an son agus tá gúlinn cruúigh sa nocht an son fuite ag go fear bhuiinecháin a deir an réitóir agus táir sé sin buile séir dóibh agus seansan son an fear tá sínta ná Colin Merrick agus seansacá scór a dhéimsiú dul amach an é hógan dearan go méid Niall Arthur. Trí cúlín ó bhuilí séir go dtí seo aige. Dá scór Dernach ag Lancashire an cúil ag Carroll agus an cúlín ag Madden. Seantanis ag Niall Arthur. Bhearna is luach ar atra uair óháin eile. Ceann an orda go maith ag Arthur agus an carú cúlín in isige. Agus ní hamháin son, tá sé mar phríomh scórálaí go mórtas Larry Meaghar na bliana seo.
Héine chuige héinige, tain sé chun tosaigh ar Ceannais Meaghar, agus be ceart go Greek nó sé mar phríomh scórálaí an chomórta sin ish imlíana. Muoinecán a ríiste teacht. Go háling an son ag Muoinecán agus an níis tá brú Lancashire deisiúnta an son ar cúil an ceann son nada has a líntán. Sarcúil ag Muoinecán agus an Chrócaigh ag Thomas Hughes. Glúiseach dúntaach. Bhí cosantóirí Lancashire fud na háite. Bhí dónach ann ach bhí sár glúiseach ag Muoinecán agus Thomas Hughes le na cúig cúla gomórtas na bliana seo agus Muoinecán gafa chun tosaigh go ríist. Lochlan to Muoinecán Harvest sásta leis an gúil sin nílach éon Thomas Hughes amhána aríime teachtú an sa I Páirc an Croke 3 nómad fantasticéad le an cluiche agus an nimmarta duló ceann na Páirce sár caibhland héine stigí chéile ag Muoinecán héine ribh sin ag Lancashire seachún a ríist Aaron Kenny tá gúling an son fuiteach an réitear scuile leis tá Berta glorgna líróide ag a Darren Shans ag Colin Merrick agus an ceann son go bochtar fóríl an cuaigú ceann ar stré an son ag Muoinecán. Búise go maith an son ríiste ag Muoinecán. Cúil sin cinnte treisí de sppraig ag ggéirigh gáirdeach an son Niall Garland. Tá sé teach siar an son tí Aaron Kenny. Gúsáid drumcla na Páirce ach ag a deire. Shane Nugent to Lancashire. Cóirt an lín an son agus ag a deire an rá spúit ag an lína agus me an puc slasa mar thura ag Muoinecán. Cúil sin ag Hughes bhfuil a ríist. Beidir deachirtaí ag an dá lína lán chúl ó heh. Smó an ceann son ar an lína tí mág a cintan son ar Muoinecán buntáiste seilbh tír Ceannais go dtí Lancashire agus sin an dul seach dá nóméid dearnach in sní chéad leach. Ceannais Lory Meaghar gan a bheith búte darnó ag an dá iarn agus ba bhrá lohan craobh sa Chrócaigh lohan buile slasan ish ag Conor Madden 3 chúlína go bhar chéine go dtí seo tránóna. Dúr go tríála sin ceannta. Madden beidir go gasaigh ag a deire imethe isteach agus Harran trasnán ag Conor Madden. Sár chúlín an carthú ceanna go siúd. Agus an bhearna is lú after a ríist anna scill an son ag Conor Madden. Na fórna seo anna chónga ar fad. Iris eile teachta seach an son ó Lancashire an ceann son a dul isteach. Harran trasnán an son. Cúlín an cléthe Tommy Coram. Bout amháin eile ní féidir na fórna seo scarún Tony Céile. Iirecht úntaach dó seach le héine de. Ken Garden son ag Muoinecán. Rís na ríobrach sin amach beidir mar hastóg thuach tá seilbhar náis rís an son acu. Oscailtíana is ríist. Deisir scór an ceann san atach seach ó Declan Hughes ach ríist. Ar héamh na lámh deise agus an séú ceann is ar fóríl. 3 nómad dam cútah gortathe atá tucha in san tarna tréimhse. An cúlín dearnach sin ag Shane Madden chun na fórna thart ar cóscór bout amháin eile I Páirc an Chrócaigh. Muoinecán a dul ar an ansaí carrot hastáil an son agus se bhí stracha dhéanamh an son gan ceist agus tabhair sé sin seans den Niall Arthur teacht amach bout amháin eile. Sin meisteach sa chéad nómad den 3 ach ní féidir na fórna seo scarún Tony Céile na cúil an chéad dá ceann ag Lancashire ag Robin Spencer agus ag Dara Carroll ach an ceann dearnach an son ag Thomas Hughes do Muoinecán agus na cúlíní an son
ag Lancashire ag Madden agus ag Madden fé cho Conor agus Shane chun cuasaí chorhamú ach tá seans inis ag Niall Arthur muoine chun a chur Harnash in uachtar go hard ach ag casa yes agus sin beidir rud amháin go méid is díomach fé seacht níireachtar strés chéadlach fanna na fórna chó scór. Tá sé linn son ag muoine chun agus an cansa Harran trasnán. Na muir ag fear ach sásta go deir é sin na chlárú héna héana gan isisicá a gúna dó a seacht agus díreach rih letha muoine chun gafa cúlín chun tosaigh. Leis Lancashire agus Páirc ó chuman Wolf Tone i lear fáil atá sa chúldómh. Rís muoine chun ón boch amach. Ceann ísisiil go dtíon taobh sodin fork móna himmartha seanseáil inis go dtíon clíán sa smachtathe ag a deire ag Ethan Flynn seansca siúdar Cúlín Flynn ag Curisteach iirecht den chéad sá sár Cúlín ag Ethan Flynn. Muoine chun ag Chríochnú an chéad le go láidir. Muoine chun a teachtar ríist. Le nóman na mar sin fácha, seansar Cúlín eile beidir an countson ag Niall Garland ach an countson an tuchtú ceann inis ar fórílecha. Puch amach a ríist ach ní mór an eile a chiimiid in san chéad le beidir meid immertamán eile ag Lancashire. Cansa sláunisteach a ggéir bhúcantá Dara Carroll leis na fór tarna cúldómh Tráchtaire sé sé glóra cúil eile well tá fear plúcht an son agus ní léon ceis sin ar Robin Spencer ag buileséir dá thora agus seans an bhearna leidú ríist agus an réitrach an labhart le fear bhuioine chun sin é Aaron Kenny agus an héans go bucha sé siúd carta buí sús dá héin chomá. Go dtíre cé. Má se an bheirt lár Páirc a bhuioine chun Merrick agus Kenny le cartaí buí. Ach teis ag Lancashire agus Robin Spencer. Bhearna is luach ágand idir na fórna. Spencer leis a countson gan éon dearú déantaige. Héna dó an isig Spencer agus an bhearna Harnash go dtí éon Cúlín amháin. Leis nómad sa mreis Harran trí immertha agus leis sin an adóg lahama séitantá ag cluiche Ceannais Lory Meaghar sár cluiche sár chaimhland cúlúnta go feice going Robin Spencer agus Dara Carroll de Lancashire Thomas Hughes de bhuioine chun I do dul scór ar scór Cúlín ar Cúlín ansá I Páirc an Croke níl atra ach an bhearna is lú ag an riise an buntáiste ag muoine chun ar an scór lehamansa I ceann cathrú chum an Lúclas Coil. Héna dóigh ag muoine chun dó a hocht ag Lancashire fannaigh ling búg faintín chéad lethe teacht agus action ile an dara le gan bhail. Captain tá sé ag bogad go mar agus go maith isteach go dtí san tosa ag an lán tosaí inis ag muoine chun deis an son ag Conor Gernan agus é sin chláirithe an deir an passeachtaí Conor Madden. Madden fós dul óga Cluiche teach an son go dtí Shane Madden, seans ag Shane Madden, Illingear Gaman Countson, Chrócaigh Harran trasnáte. But na bróise amach ag deir ní dhéananig mar go bhfuil Shelley Harnash ag muoine chun agus tá seans an son ag Ethan Flynn agus an tarna Cúlín inisicá. Isteach Lory hain siad Stephen Lamanish. Council squealte stock against shoe, Deireach Harran spot a dove. Anna Ireton Sonic Far Conor Madden, Cúlín Maithe shoot Nís Tushkov Willis Sarah and Council reached a talk shock a contour took. Shock Deshan saw Lancashire August Nada Celine Tone. Talun and Sonic Winacon. Shock for Ethan Flynn.
Pass alling a shock and son gadi Connor Gernan and Tarna Coolina Gashutron Ona. Down to Irish Muinacon. Iglorg na Shelf a count guard Ibrish and son smack the Gahalling ag Niall Garland and co captain. Shin Coemerton kids go ag Muinacon. Spós. And ish ag Lancashire Garishlock Shane Madden. Madden Ishalo stop ag and Coolbara. Imma Hamakl haig Bulla Cool. Siché lach ta Dohan am a Fostel Dulce Cleha. Deshel and Canson, Ishel stocks and anger. Cart. August Hall Lancashire, Gothic and Tossek, Shocking a Rishid, Osculty, Desher Coolel and Cancer of Shansek Shane Madden. Stopping Hauling and Son, Egg Muina Conagus and Nish Thaw, Brew, Air Lancashire, Deshunt Conson or Cool and Canson, Nada Haseline Ton. Here's Ella Chak the Shock and Son, O Lancashire and Counts on a Dullish Dock. Harren Chasnod and Son. Tashellan son ag Muina Conagus and Cancer Harren Chasnon.
De mar sin ach muoine chun is teachtamach agus an loch lanta an rís iad atá cúlín chun tosig ag leam a gluthe Ceannais Lory Meaghar na bliana sa agus well tá ag súl go mór leis an tarna tréimhse ard caibh an grí seo cé a Chrócaigh gló chuir Lory Meaghar sin íon cheist. Ethan Flynn agus Robin Spencer leis an dá chúlín rih lehaim agus cílín se sin nach bhfuil atra ach éon chúlín amháin. Réiteoir ná fear ghuire agus é dúireach ag cinú go bhfuil gachtainna réig agus sin é tarla Conway ó bhailinn na scríne. Simon Holland is dólam takeisteach ar iarrainn Lancashire ag an mrise a hrútá déanta agus beag le feiscin cé tam níos muoine chun scórálaiste go dtí taobh connacha sé díag an san tarna tréimhse. Ag a deire bútar náis ag Lancashire ón Clifford seansar géad cólín sa tarna tréimhse ach an ceann ar fóríl agus ní lena an tríú ceanna tá ar stréach go dtí seo sa cluiche. You burn leis a bachamach. Counts on the gear or actually Ray McCormack. Dehede ag McCormack at Isha fi chance fig obeder cool Míchéal nor Yari glash better good grahosha cool in Lancashire Tráchtaire Jeshan so ag an onadi Creekna ag Simon Holland on trio cool ag Lancashire oh sar Creek and son a dolo winnig dinner on a chasna stocks Carnog cool ella ag Lancashire agus sin tús úntach in san tarna tréimhse trí hochtanish ag Lancashire agus iad gafa gá chúlín chun tosa go ríist. Dúirt mé níos túis go fán cúlartha in san cluiche agus é sin díreach feice leis an tríú cúla agus seo chun a ríist iad. Ceann contartach eile an ceann son ag taistil agus ag taistil Harran Trasnán. Muineín inis le feiscint in immert Lancashire iad gafa cúl chun tosig sár húst an tarna tréimhse. Leis ceann gardan son tríalta ag muoinechán. Oid féh ruúiste an son an cúl bára. You burn. Carrick tastáil ní hiln an pass sin úntach agus sigirigé chuid ar nasin son tá Ray McCormack. Na cosint ar fud na háit a ríist ag tús an dair lethe. Fuaise vanis go bhfuil it ábal to teachtamach. Ríis an pass sin well dóchan na déanamh an é a bhúchant ach ag a deir Irene Lowe agus muoinechán in a síos tríd an lár. Tarn siar á dhéanamh an son ag Niall Garland. Scóir tastáil ó bhuainechán. Sin ceann son chorthisteach ag Niall Arthur an cúig ceannig a siúd ó bhuilí Sarah Tránóna agus an bhearna ar Ashley Páirc. Immert bhuiine chun nervhís go tús an tarna tréimhse agus tá sé good ar náis ag Lancashire ag ag deire dearg le muoinechán é sin a stoppa agus a gáil tar náis agus deise go siúd inis Tráchtaire an únsaí. Cúil sin cinnte tréis geta fantasta. Siar a hain siad go dtí Conor Gernan gá chúlín ag a siúd chéad féh rú agus ag a deire céimena sa mreis tóg a deir an réiteoir beáín dínar ach an buile séir ag Lancashire. Dul siar can sin hógan Conor Madden. Ceithre cúlín sa chéad gá ceann ó bhuilí cúvéidir agus seasca, ceann ó bhuile séir agus puck sleasa chomá. Leis an ceann son ibrithe isteach a bhfuil sé fada go leor. Tá sé sár crinnes go deo ag Conor Madden. An cúigú cúlín ag a siúd, cúig comá ag Niall Arthur ar déobh eile ach an bhirt sin anna éifeachtach ar fad Tránóna.
Colleen idir an fór na ríist. Sin Kensa skirse to come on and sonach beidir na broise amach. Dhéannig mar go bhfuil muoinecán ann chuna sin na Clúideach agus Kevin Crawley. Seach sa Lawrence sonach obair bhadénta ag Lancashire gur brú sin a chamad Susan son tá fear bhuiinecán sínta ag Lory buile séir ní bhaid sé áfach agus ag teire ó bhí sé sin Chrúgaigh an réiteoir díreach an aice leis an imirt tá beirt sínta agus gorta an son agus an réiteoir ag Lory isteach Cluiche buile Chrúgaigh an son foiite agus beag Meaghar ríist an son. Cluiche agus lucht physio takeisteach agus beag Meaghar ríist an son go cinnte ar cuasaí an réiteoir cumad sús leis an imirt le bheith macánta dó agus fear Lancashire Ceannais ar na cosa díag ar níag agus fear bhuiinecán fós sínta bhfuil an réiteoir go cinnte chun labhairt an son le lán chuaillí Lancashire sinné Conor McCormack ó ceann Chrócaigh agus jo sé siúd cárta gan éon cheist an Cluiche son den dach is an ceist beidir cárta buí ag an lán chuaillí an son sinné Conor McCormack agus Cluiche fós á chur ar Stephen Lamb. Cluiche agus doctóí fós ag fearre bhfuil sé ceart go leor. Banistíocht a chumá beidir ag smaoinemh an méid gá athrú dhéanamh dir an clog bhfuil sé nóban na mar sin catas tarna tréimhse ach a bhíh clár na scóirt an lábhan uachtar le cúpla nómana nús ag Lancashire agus iad gafa cúil glán chuntása ag seans an fearna sin a bhhéilú go dtí gá chúlín agus iireacht ón muile séireanis ag muoinecán. Frála ho scóir a gáil an bhearna sin a leidú Niall Arthur an ceann son imethe isteach an séú ceann ag Arthur gá ceann tarna tréimhse héna ceartú ganis ar clár na scóir ag muoinecán agus an bhearna ar leis go dtí gá chúlín Lancashire Tráchtaire ríist obair bhadénta Lord Páirc a bheith ón Clifford an ceann son i teachta seach ó Clifford ón Dave Lína scór an Cluiche ón Clifford Iireach mirúlta amachchas amach go bhar Lord Páirc bhearna ar neistí trí chúlín a ríist. Imirt in áíar dul ó cheann na Páirc ach tá céimenas an reis tócan son ag muoinecán a deir an réiteoir agus cílíonn sé sin go mbeidh buile séir eile ag Lancashire. Tróna áling ar fad i Páirc an Chrócaigh. Son imethe isteach bhfuil crinne saon ní láfach an ceathra ceann ar fóirí le Lancashire. An dtí taketeach ar Iarn Lancashire fágan na Páirc atá Conor McCormack but bhfuil cinna cíl for an son sa bhéidir go bhfuil sé ar cháirta buí tréis an ansaí dearnach íon sé agus teachta seach in áitsúdas an gur ifir sé a bhí ann ach cintóid sin ag ann second ach athrú déint an son se ifir sé sin é fill sein a ríist Lancashire teach tá sé ag neartú ceann contorta go isteach an son deis an son ag an onadí ar cúil eile an ceann so stop ar an líonach ar an tarn iirecht bhí seans eile an son ag Graham McCormack ní léon le siúd an son seánóna buile séir go teir le bheith brunt ar bhuiinecán ach seans na go leor ag Lancashire. Nis fear bhuiinecán sínta an son agus beidh mail bheag eile in san imirt trí chúlí na gcónaí atra.
Réiteach an leabhart le fear Lancashire. Agus tá cinnte me carta eile Spórt son Robin Spencer an bouta áirithe seo. Agus carta buí pecha súsa go siúd. Cluiche maithimar aige héana dógadtí seo. Lancashire bout amháin eile fear síntan son agus tá buile fuitas sa ceann an son an clogad díreach buinte agus an réiteach scuile leis an imirteach tá fear gort an son í léon ceist fé an second chuise síos fan sin clogad do héin agus ríist mail an immert an scuilt agus an bhriste in Sathairn tréimh sin ná rire agus go dtí seo Lancashire inúachtar a bhuichas an tríú coolatá aimseacha. Maile ríist ar cuasaí cuioine go méid an tarna Cluiche teachta go 3 o'clock sinna Ceannais chur Nicky Rackard agus an son níos déanaí ríist beidh Ceannais chur an Christóirí ring lámór amáníochta I Páirc an Chrócaigh. Rúis beidh go leor ann breise in Sathairn tréimh se leis na stoppin ar fad sin atá feice going. Cluiche fós agus nuair has nóid beidh an buile séir ag Míchéal. Is teachtamach an ógant, Barn. Lancashire fós cool glán contasig ar lá bruthalach te I Páirc an Croke agus ahrúile is déanta. Tamsa ag Monaghan ag fágan na Páirc iver ag Cardeig sinna Conor Gernan Cluiche maithimar go siúd. Agus teachta an áitiúd iver seachtaigh Fergal Rafter ó Bhaile na Lorgan. Leis an buile séir go deire be sé Barn. Sure, Dara, cuasaí ahos na an sa I Páirc an Chrócaigh sellh búta ríist ag Lancashire ag fiosú háisi de sigan son. Monaghan inis le sellh. Scór tastalúach an countsa díreach tucú an son agus Lancashire tucht amach. Muín ina go immer an íléon ceist fé Páirc tastáil an son an countsa ibristeach sé ggéirigh chuirteach go dtí Ray McCormack seansa de go Lory McCormack an countsa an cuide ar náisiú I gáfach ag dura agus Monaghan inis leis an onadí ag ggéir teach amach ach dachart éon dul chun cainge dhéanamh an son agus ag dura thar an lína puc sleasa bheith ann ag dura ag Monaghan. Kenton ar Nashtin Coolbara. Nisberg will oscailtí ag Monaghan. Niall Garland. Garland! Oh, sir! Orchar isteach sa líontán ag fearmhaile na Lorgan. Niall Garland. Coolden chéad scoch. Orchar. Ní raibh rud amháin ar ainting ag Garach díreach síos tríd agus tá míad corram bout amháin eile. Sir Cooley Garland. Héna dóin is get ní féidir na fórna seo scarún Tony Chéile. Cadé sin mar chúl ag Monaghan agus inis muínacha. Bhí cool galore nuair chas na fórna gona Míchéal níos túis go mlína beidir go bhfuil oscailtí go seanseilr cool pass cliste immer isteach an son agus Monaghan le sellh a gcónaí isteach go hard thar a gúling ag Niall Arthur agus thar an trasnán ag Arthur. An seachtú coolín ag Arthur tróna agus I brab na súl
Tá Monaghan gafa an tosig a ríist. An a díile takisteach an son. Dachar cumát sús le go héimir de táig tarlú inis agus féidir a rá go bhfuil Monaghan gafa éon cúlí na bháin chun tosig. Dó cúdeig le 3-1 in sár Cluiche Ceannais Lory Meaghar. They're going to make a relied cúig nóman dam cút of Gortas Sathairn tréimhse leis na stoppen agus na mail na seothar fad. Ach, ag a deire tá Páirc Abbalta cuasaí a hosnú dún arís. Chuig an nómad cat na fór na fós ar chó scór. Ach an cúil sin ó Niall Garland treis muoine na Tráchtaire agus an buntáis de Beidir do Monaghan. Shall have reached an sonnacha. Niall Arthur. Sár Cléimar ag Arthur tá sin a bhaistear ceart an tochtú cúlín ag Niall Arthur an sod tránóna. 8 cúlín den chéad sco ó bhuilí séir agus ó nimmert agus gá cúlín after a ríist. Nes hin dós tí chéile ag Monaghan. Freagric tastáil inis. Dave Ella, Lancashire agus Ray McCormack. Tá Cluiche feice an réiteoir, Ceannais Tarla Conway ó bhaile na scríne, gúnta chuire dúire chulam cile. Is beag an puck séir sin a bhábhar Lancashire agus sé Robin Spencer a Chrócaigh ina dóga siúd go dtí seo tráthnún an cúil chéad den nómad an Cluiche. Scoring is tastáil ó Lancashire. The hard ag Spencer agus a ríis gan éon dearú déint aige. An bhearna is luúidir na fór na ríist. Counts a boot ag Lancashire. Spás Shiganson ag Conor Madden. Cléimar me go siú County. She'll do a shock ag Madden. Dear Karen spotted of Tommy Corham a ríist. Conor Madden an siú cúlína go siúd. Agus níl éon tlí na fórna seo scarún Tony Míchéal. Monaghan ag irrigation a go Ceannais. Cúpla scór Dernick ag Lancashire. Nis tá seans ag Monaghan tá Bert Lasteig. Oscailtí meas cosanta Lancashire tá siad sásta héireann an down. Lag iirecht ag a deire. Bhí seans an son an chéad counter-stray Sathairn legadáin ag Monaghan. Ná i gain díireachtaí ar fadar fóríl agus spinning ceann ba bheasa mar go raibh Bert imar Lasteig. Agus idir go chóirla a bhí sé agus ar fóríla go deire. Cormac Kenny. Páirc tastáil go deire Irene le Jack Gainan is sin a good Ceannais. Macafada le Niall Garland an fór an cúil úntaach sin dómh deisir score an counts on. Haran Trasnán ag Monaghan on a score. Iad chun tosa go ríist. Comes an lín ach díra cumada Lasteig agus a ríist Monaghan chun tosaigh den counta. Slú a maith bailúisteach a gcónaí de Páirc an Chrócaigh a ríist Monaghan ar a Dave Howell seansar score an counts on áfach ag a deire
Clay agus deagain dúirtaí níos fóríil an banistóir Arthur Hughes ará leis na himmarthirí bogisteach níos congraí agus gan bheith tríl beidir ceang atá cófad a maithón gúil. Immerthirí cún na ngáil agus cailefantánig fearisteach an Dave Lína be siad sanna gcuine Míchéal ar bálaach seo cún a ríist. Lancashire agus Simon Holland agus Chancellor Coolín agus é sin Haran Trasnán cortham a ríist de Hámid. Ní féidir na fórna seo scarúnt. Spás is beidir Monaghan. Declan Hughes, sé Coolín Massey céad las, bra leis teach an tosaigh seans Monaghan a chuir an tosaigh a ríist. Ach a ríist Páirc cósa den of dóhan sa cúil de Lancashire. Glanta le lán in nirt. Sor go bháil an son. Ag Monaghan agus ag Conor Flynn. Ard Córach ar fad a Páirc an Chrócaigh. Shane Nugent. Ceannais. Ag Lancashire agus an counts ó Haran spot a dubh. A ríist scornant in chéad scó feice. Agus Lancashire gafa Coolín chun tosaigh. Count son ag Phil Shine. Agus Shelver ríist ag Lancashire. No blocháúntaach déint ag Monaghan dígrasúntaach le feiscint in a good immer. Ag gahéin cens na imróí. Pass Cluiche seach an son smacht a goáling. Ag Niall Garland. Garland a dul seach Coolín tuisce. Shetzer Coolín agus nada ísel. Isteach sa líntán cur cinúnach beidir sa cléthe. An tarna cool ag Niall Garland. Monaghan gafa gá Coolín chun tosaigh go ríist ach glúiseach den chéad scó curly céile son. Garland ag críoch nó. Agus Monaghan in uachtar boutáin eile. Ní féidir na súile a bhaint an gaibhlann seo. Lancashire tá sé tart gohéire agus in áíire bheadh sé díon de éon ceannas na fórin an cléthe ceannis socha chailúnt mar go bhfuil sár cléthe feice going ó hús deirigh. Lancashire inis le seileamh tucha uatha Monaghan inis i teacht amach. Gandera Irene Lohay of Hook Internash. Agus an fear le seileamh Niall Arthur príomhscórálaí an cléthe agus comórtas Lory Meaghar na bliana sa gadíocht ag Cormac Kenny Lancashire ar an ansaí agus brúinis ó heibh bre cosanta ar bhuineánach déint go más siar an sonnacha. Gotí Declan Hughes. Nis. Glúiseacht eile á tosnú. Fergal Rafter, hannig isteach mar anatí, feic na pass na Cluiche son. Atá ag Monaghan count cur a síos. Cool eile beidir hastíí nuhanú me siad sástan Coolín a hógant. Tá siad sástan Coolín a hógant. Cluiche son. Críoch na hegadera ag Thomas Hughes. Agus an bhearna sin tamachchatí cool. Arruila dhéanamh an son ag Lancashire Shane Madden ag fágad na Páirc an son. Tuigeann siad inis go bhfuil cosa uair ag tastáil é nó díag go lenn mar sin fáca in san cléthe. Agus iad trí Coolín chun deirigh. An tarna cúil sin ag Garland. Oscail bearnach tridig Lancashire go dtíon deireadh ní léon ceis fé. Rís Monaghan an tosaigh a Cluiche ar an réiteoir agus be an buile séir i bhábhar Lancashire agus in áíire nach meach Lory Meaghar Har bheith bródú leis an taspánas atá tugadh agus na himmarthirí ar fad an sá tránóna dar nó fear láidir Cail Cuinnig ó Thulach Ruáin agus na héana agus na Draharic a Frank agus Willie agus Henry immer siad ar fad leis an glob agus leis an gaundé agus
Lory ar iar na milíse do chail chuinnig taobh Christy ring bhfuil bheoh sé mórálach has na himmerthirí ar fad atá an so Tránóna sár haspántas tucha utha ar fad agus tá buile sé eile inis ag Lancashire. Trí cúlín idir na bhórna ar lá mór na hamáníochta agus an deisinis ag Robin Spencer. Cluiche a chur ar bhuiinechán agus a ríist. Ar dúirt mé níos túis go beag capping ar leid cúg nó madam cút of gortathe. Sin bulas éir sin tóca agus Sathairn spotted over ríist ag Robin Spencer hina cairnis atá go siúd. Agus Lancashire fós go mór in san cluiche. Sin meisteach sa denóma durnach. Bhfuil casa bháin eile fácha in san cluiche. Lancashire Tráchtaire ríist a gcúrigé choristeach. Cófada le Conor Kennedy istigh an son Shellaveh Kennedy. Har a gúling, har an trasná ná sin tríocht. Din chéad scohan son ag Conor Kennedy. For sé 7 gúil sa chomórtas go dtí seo. Gortú choristeach ar tá sé takeisteach ar a Páirc agus cadé mar scóir an son aige. Níl atra ríist ach éon cúlín amháin. Muoinechán a ríist, go dtí Stephen Lamb. Countson tróirithe isteach ar an trasnán agus freigra maithe sé sin. Ríist na fórna dul scór ar scór. Agus arhuil inis a dhéanamh ag Muoinechán ag fágan na Páirc in amach Stephen Lamb. An fear dúr heimse an cúlín sin. Agus i tachtasteach ina áitiúd is dom gur Páirc Malone. Takeisteach go bhailinn an Lurgan má se an thar déanta chomá ag Arthur Hughes. Och, nómad go ná an fácha. An méid cur eile sa cluiche sin íon cheist. Muoinechán a tachtamach. Fear síntan son agus beag Cluiche tastáil uig siúd ó bhuiinechánach an imirteag leanúnta raig agus Muoinechán a ríist a gcúrigh dul ar an ansaíonn count sa smachta go háling ag Niall Arthur. Arthur ag casa Arthur ag Croke. No har an trasnán. Cúlín únta an son ag Niall Arthur. Ocht cúlín in isige agus a brab na súl 3 cúlín a ríist idir na fórna. Cluiche fós ag tastáil ó ar bhuiinechán. Ceannais ar na cosa. Agus clogad nuaigh tastáil ag an teileann son ó bhuiinechán ach leannig an imirte raig leis a bocamach ag Páirc. Scóir tastáil ó Lancashire inis ach an Countson har an lína beag Shellaveh agus buntáiste Ceannais. Muoinechán a ríist. Gcúrigh ag Hordacht tá Niall Garland. Ag Lancashire déanamh dóhan glant an son ag Shane Nugent. Cúlin orir a hasí nó Lancashire. Dóhan am a fácas a cléthe. Dechartaí an son é Hordacht sár cosan déanta ag Muoinechán. Agus trasna go dtíon taobh sonis go dtíon onadí atá díreach takeisteach Páirc Malone. Tá bhaidí scór eile beidir go minic an áit úntaach agus a ríist an countsa ibretheisteach go snasta go dtí Niall Arthur. Sár cléthe imreaige siúd agus Niall Arthur a ríist. An a bhaistear ceart a bhuiinechán Tránóna. Gá ceannas tíige chéile a siúd. An bhearna sin tamachtatí ceire cúlín.
Agus gannach sé nómad go ná an fáca. Sé cúlín. Gá cúlín, trí cúlín me ceart mar stíige chéile Monaghan. Agus deisir scór eile is sleanna aber bha costan de déantan son ag Lancashire. Súla buinte den slitir áfach agus Monaghan ag iargéig Tráchtaire ísil fad na talún. Nash son ag fergal rafter. Seansaige siúdar cúlín ach an count son ag casa. Agus fóríl ein count díag díreachtaí ar stray. Ag Monaghan ach fanan an scór marbhí ceithre cúlín atra. Lancashire tucked about one tá sár cluiche feice going an buntáiste duló Éireann go foireann an sá lágéir an son ag deire ag ón Clifford fuair sé sár chulí níos túise chuoinig an buntáiste Ceannais ag Monaghan tá tarint agus stracha dhéanamh an son ag Niall Garland agus an réiteoir cearta sin ag Crócaigh agus an buile séir bronta Tá 10 bliain caite an dhimmer Fuair na mánaíochta as Monaghan i Páirc an Croke Níl Craibh chuir Lory Meaghar a riamh tucha an meid starin an dúing an sá sinní ceist well ahrú eile is le déanamh ag Monaghan. Chonad a Tráchtaire tethegus go teomh in Sathairn na tréimhse. Break Conor Kennedy tá mithe cheaping agus ní raibh sin mar derm lán ach lí. Ach beag an buile séir ag Monaghan agus seansan bhearna sin a hína amach níos fuide ach an count son ar thaobh na lábha deise agus fóríl agus Gá cheann dígan is ar stréacha agus tá am fós an trí nómad go ná am. Ní leatar ach ceithre cúlín agus gleamáíochta le hard scóráil ní mór an méid sin níis. Se chun sé Nugent chun Lancashire chuir an ansaí ceann contarta ach ag deire bin an rud deirna go heasta goig ar thaobh na lábha clé agus fóríl. Monaghan boutáin eile Shellah búta ag Thomas Hughes anna cléir fáidir mar ag siúd ach an count son ar fóríl begáín de bhórtar go bhfuil cúpla seans as tíige chéile cailteá. Count son am Sathairn lín agus bhil líon mórrán an dul bhábhar Lancashire agus stad seo. Tá me gemacht gá nómad go ná an fáca. Monaghan a ríist. Teachantás ag Declan Hughes anna cléir fáidir mar go siúd ach Irene le Lancashire sin a bhúcha Tarnáis a gudathe ag a deire Tarnáis ag Monaghan tá sé ag trid go dtíon deire bhráil agus tá fánn cintar an craibh agus an corn seo thart lohan so John óna Hughes in isise ag Tarnáis ní Irene leis. Nómad go le fáchantá Páirc an Croke na Gréine agus ann go compórta chun sin a bhailiú tá Cormac McAnally. Ach dín clíán. Ira Garryon le turling si Ceannais gearing is stigan son count contartach ag a deire tá sé fut ag fear Monaghan agus brú a ríist ar Lancashire seansan tá ar cúla Garishach chas an cúla hain siad stop a ar an lína hí seansúnta an son ag Monaghan an cléthe a chinú dómhach glanta ón lína agus Lancashire ag mreachtan to gcónaí sa cléthe.
Sa nóid Dernach níl fógra feice go fóla heh am cútah gortach dearan go meid Ryan fan nómadí. Buile sé bronta ag an réiteoir níl scór feice le cúpla nómadach tá ceire cúlín atra agus an cór inisle dul an ardó heh am cútah gorta capping. Níl a Ruella. Ronan Walsh, if we're hooked to Tráchtaire here in Lancashire, Stoke. It's just un good Gorshid and Council, no good Triala, she'd Coolin, Agus and Bjarni Laidu. Parish and James and Ishig Muinachon. Lower Ahra Nation Council well, she can count guard a courage talk. Agus coola Lory Stiganson, brew, Ervuina con a girga shin a call to mock, a Gaderim hamak like Willet, nor foreel, nor here at Cuivader a shaska Gadera, a Darren Ware, Neil Minter, Vuina con row hosta, how she'd spean to Stiganson a rogger if she's in her foreel. Agus been in Hedrod in our ear Dorton Ware, cool a Gadera, and Kinna. Astra go sé nómad am cút of Gorta have go going sé nómad Masha. Nishbek Chancellor ag Lancashire Tamid imhestach sé nómad am cút of Gorta be cúg nómadella. Kenson Ibrahim Stach Connor Madden o Míchéal son an cúile púlta ach beidir go bhfuil seans a gcónaí fad na talún muoine chuna teach amach tré Jack Gainan a ríist ach níl an cansa glánta go fóil Shellah ag Lancashire tras na cúile hain si tá Beartown ag fanacht an slitter agus Maya Irene Loha beidir go méid seans níl ag a dera muoine chuna teach amach ó Ceannais agus drama ag deir na himar an sa agus an réiteoir Dulisteach a ríist ag Farah Squealan sé leis an immert agus bhí Míchéal san ar Lancashire an madad trasnú an cúla bhúlta an son agus glanta agus muoine chuna teach a ríist. Ó an passion gan a bheith úntach beidir gona bro semach dénig ó sár scill an son ag Ciarán Gainan féhrú atá sé. Shellah a gcónaí ag muoine chun. Ard Cluiche Lory Meaghar an soham líana. Deis ag muoine chun an bhó a chur haráing agus sin mar atá déanta ag Thomas Hughes. Sár cúlín aige an bhearnar amach a ríistí cúlín. Sprála Lochlanta Thomas Hughes sin ceir scóir stigí céile ag muoine chun. Lancashire cúla hastín agus tádseo beidir go Chrócaigh. Iarachtan son ag Robin Spencer ar an Tráchtaire. Ceir cúlín atra gcónaí. Muoine chuna críochnú go láidir an sá. Cuoinnig Lashley tríd an dar le go raibh Lancashire chun tosaigh ach an a réad agus teachtaníir in muoine chun agus an réiteoir scuile leis nimmer 3 nómad an am cútah gortathe fós fáca Páirc an Croke an réiteoir chun sin Lory Ceannais agus caiisisteach idir bhird glór an chamáin luachtant an son agus ag deire an buile séir ag Lancashire agus am fósacha. Cadé mar Cluiche Ceannais tá feice going. Sé nómad a bhí fógra atá gá nómad go le fós le dul. Agus tá méid cinnte an plán a bheith ag Lancashire is seo a churisteach san nád chun tuairteach agus fécint an féidir lo cúlaí aimsúin is an cansan na taketeach go Conor Madden. Madden thar an Tráchtaire. Mar atá déanta aige ó hús an Tráchtaire. Níl atra ríist ach éon scór amháin. 3 a fedó. Gwyna 3 an aid ag is sár Cluiche Ceannais Corin Lory Meaghar.
Shelf Lancashire. Tá nómad agus 10 second acu. Coola hastíí nuha. And counts up, better going to bro Shemakati, Ray McCormack, Ví Shanson a Galoriga, or Cool Cicadla, McCormack, oh Hebradorn, Burry Soliak, Ray McCormack, Fosadal McCormack, oh I get Derrit, oh Cluiche Fecka, a great tour. Agus beg Builla Sayre, Egg Lancashire, Neelan Clé, Hart Na A, Queenig Mohammed Corkum go make am Breshek Tastal, Agus well and Kesh the Lancashire, Coolin a reel, no cool a reel. Darren Clug will nómad agus 10 second and Farrah Hogan ná Robin Spencer. Spencer, Haran Trasna on a Rish, Nishnil Astra, a go Hulín. Shin on Bjarne is Contour Dia to Gaven ein Clehamoniachta. 3 Hulín and Ishastigi Céile Lancashire. 3 a Fehado, a Gwynedd 3 a Fehagas and Pocamak Shogas, Shellavon Bocamak, Haravek Inunuk. Darren Clug will 10 second Falca. Lancashire le Shelliver East. David Burke. Hershton counts Ashtok Sicarnog. Count Kunturtuk Imashtok and saw Volta Shellaveg Lancashire talk Kuluha. All a Hadra Hossenteg Muinakonish Dickinson. Neilon Kunturt Glan to go full. Ta Shellivish Dickinson. McCormack Agirigay Galton Ray Tora Dullish Stock. Agus Egadera. Ta she Fadigaloro Nimmert. Will she con Bulla Sarah Vronna? Nu e chafistach tan sé nómad a stig ach bhí seans únt gan son ag Lancashire bhí Shelliv búteachá ach níor jairig lo lúsca cumán a chur leis an slitter drama ag an deire tan réitor chun é chafistach tan tam catan sa Páirc and Croke beidir go méid immert amháin eile agus coola hastíí nó Lancashire tá muoinechán gá chúlín contas agus sár cléthe Ceannais Ceannais na clí a bear chifa I Páirc and Croke ag imlína gan éon cheist amachchan is go dtí Lancashire ag trid go dtí an deire Cormac Kenny is seo cófada le Phil Shine á gur ar announcí tá cúlúha an cansan meisteach tá seansan sa fad na talúna meisteach ar haimh na lábha deise ar haimh na lábha deise bhí seansan son ar cúla ag Lancashire an séú ceannatá Meaghar stréachá a le héad a bhí ortha a ríist an son agus jaring go bhfuil a rás ritenis seachtú nómad dam cúteamh gorta immertha an réitor ag fearra ar an uairteoir muoinechán contasig muoinechán in uachtar agus Corn Lory Meaghar don géadúiríomh búite ag muoinechán tar héis sár cléthe Ceannais an sá I Páirc and Croke bhíidir chorm le laingan cléthe ar fad bhí an cumar scéil go raibh sé búte ag muoinechán ag a deire go héasca ceithre cúlín contasig ach rid Lancashire Harnash cúlíní maithe ag Robin Spencer agus ag Conor Madden agus go dain bhíidir ag Lorgan Cool a habhradh an bua lo ag a deire níor tháinig an Cool Croke muoinechán an lá leo ag a deire a cad é mar cléthe ag Tráchtaire ag leithe amachchan sa sin muoinechán curry agus champigny Corn Lory Meaghar 2000 agus a 23 cógard agus lo écht déanta don géadúiríomh leis an captain Beisidul Trasna na co-captain Kevin Crawley agus Niall Garland an a chluimar ag an Mertica go dain an Sotranona agus iad le dul Trasna ish chun Corn Lory Meaghar a ghlach agus mar dúirt mé nach meach Lory Meaghar chóbródú agus sásta níomháin as an gluthe ach caighdeán na himar agus caighdeán hamóníocht an sá ag an dá ar an Tránóna. Sár cluthe, sár caibhland ach muoinechán beagáinín bídeach níos fearr ag a deire. Himar Lory Chrócaigh lenny Míchéal cad é mar cléthe agad ar doing and so dar nó gá cléthe fós le teacht níos déanaí ag 3 o'clock beag cléthe Ceannais chur Nicky Rackard agus Caileh Antán agus dún an ála gona Míchéal agus an son ag a cuaig an bhí agus dire fééis damáíocht an sothgaing.
na himmerthóirí ar fad tréach de tucha Meaghar Páirc agus ní léon chúis nach go méidís. Tar únta an tá ag Monaghan agus cím na co-captain Niall Garland agus Kevin Crawley dul trasna rud a hasí nó éon captain agus ó éon immerthóir óg ó ís an óg go dtí ís fás de sús mar seo na céimena seo a grap agus sin mar atá dhéanamh inis ag Niall Garland. Gléich Kevin Crawley trasna chum agus na himmerthóirí ar fad nach iad a bheith ag céilúra in Monaghan. Lory days á seint ar na gléis na méidir go agus is siad na léanta óirge go cinnte ag Monaghan an Lochland ag balú isteach sa Lawrence an lá starúil dómh créimh amóniacht de chun Larry Meaghar tucha leotha I Páirc an Croke ag beag céilúra go maidin acu. Uachtar an chum na Luchlas Scoilan son Larry McCarthy. Luchlas Scoilan is ag leabhar Cluiche an slua agus déanamh cógáir agus lótha. Gháil Buíochais as an obairtá déanta ag na Méaghar agus as an sár hospantas in áiríir ag an dá éireann. Agus rátan san gnúachtar an go raibh sár cléimeánaíocht a feiche going agus ní léon ceist ná dát fé. An Cornanis le bronna ar Monaghan agus ar na co-captain. Céilúra go maidin Kevin Crawley agus Niall Garland. Lá starúil de Monaghan agus chun Larry Meaghar agus ní hamháin é sin. Ach ardú céime go dtí chun Nicky Rackard don bhliain se chuing. An áthas an chur na ghlachar son Monaghan ní léon dát nach go bhfuil. Buíochas á go bháil an son leis na dtíonar fad a Chrócaigh le Monaghan an bhanistíocht Arthur Hughes agus Aidan Morton, Jimmy Lacey agus Declan Crowe. Dúna gáil agus Calvantán take amach ar Páirc siad san na chéile go 3 o'clock. Le bheith beo ar YouTube TG Cahar ríist. Buíochas á go bháil le Lancashire cumá as a Spórt an san sár cluichetá díreach feice going. Dí martha gan éon cheist thugadidir go héin rud a bhí acu Meaghar Páirc. Ach ag go deire Monaghan be gáí níos fearr. Chud bhór na carú le Monaghan Tráchtaire an stad seo. Dí mar Lancashire sa craobh 3 bhouta ar fad agus 3 craobh caiilte a bhí sár seansan son acu. Tuige siad
Féidir Tráchtaire Nash, Gúil Monaghan Maithachán ní léon dowd fishin, sór skill, agus cumas anta Béisidir Nash, ach seo lámhaoinachán I Páirc an Chrócaigh. Agus dúna ála go bhúr an dáhéamh órád an chaptéin fóstal Lory tris Ceannais Lory Meaghar a bheith buaite ag Monaghan. Agus níos go bháil le loch leanta bhuiinechán. Slú mór Stevens on up. Turn an order each taking the captain. Scored Derna can saw Páirc an Chrócaigh Cluiche Ceannais Lory Meaghar 2023 Búid ag Monaghan go chúlín after ag Adera 3-2 ag Monaghan 3-2 ag Lancashire tris sár Cluiche cógáir agus le Monaghan. Captain tá sé ag bogad go mar agus go maith isteach go dtí an tosa ag an lán tosaí inis ag Monaghan deis son ag Conor Gernan agus é sin chláirithe an Darren pass strategy Conor Madden fós dul óga Cluiche isteach an son go dtí Shane Madden seansig Shane Madden Illingear Gaman Counson Chóra isteach Haran Trasnáte but na bro semach ag Darren ní dhéananig mar go bhfuil Shelley Nash ag Monaghan agus tá seansan son ag Ethan Flynn agus an tarna cúlín inis aá isteach Lory hain siad Stephen Lamanish Council squealte stock again show Derek Haran spot a dove on Eric and Sonic Fire Conor Madden Coolin Mahaga shoot these two go Willis Sarah and Council reach attack shock a contour took shock dash and saw Lancashire August Nada Celine Town Talun and Sonic Monaghan shock for Ethan Flynn pass all in a shock and son getting Conor Gernan and Tarna Coolin a shoot Tronona and see you reach Monaghan Glorious na shelf account guard Ibrish Stockinson smacked the galling ag Niall Garland and co-captain Shin Co-Emerton kids go ag Monaghan Spós and ish ag Lancashire Garishlock Shane Madden Míchéal stop ag and cool bara Imma Mackel haig buile cool si ché lach tá dóhan am a fóstal dul sa Cluiche Deschel and Counson Míchéal stocks and anger cart Agus tá Lancashire gafa chun tosig Seachung a ríiste oscailtí Deisir Coolel an Council ábhí seans ag Shane Madden stopping go háling an son ag Monaghan agus an níis tá brú Lancashire deisiúnta chun son ar Cool an Council nada Celine Town Iris eile teachta seach an son ó Lancashire an Council a dul isteach Haran Trasnáin an son Deisir son ag Monaghan agus an Council Haran Trasnáin Leis an Council Ibrithe stock a bhfuil sé fada galore tá sé sár crinnes go Joe ag Conor Lancashire teachta ríist obair déanta Lower Parkin of ag Owen Clifford and Council ag teachta seach ó Clifford Owen Dave Lína score an Cluiche ag Owen Clifford oscailtí ag Monaghan Niall Garland sár orchar a stock Celine Town ag Farvalin Shelver Easton Sonica, Niall Arthur, Sar Claimer ag Arthur, tá sin a Weister cart. Spós Shiganson ag Conor Madden. Clemar meg a shoot count Easton, the shock ag Madden. Derek Haran spotted of Tommy Corham a reached. Dave Lena Beshit son a gun of Míchéal or Bowlock Shockung a reached. Lancashire agus Simon Holland agus Chancer Coolin agus Shin Haran Trasnáin Shane Nugent. Deschenish ag Lancashire agus an Council Haran spotted of
Ag go héin cens na him Rory. Pass Cluiche seachas an smacht de goáling. Ag Niall Garland. Garland a dul seach Cooley's tuisce. Shots ar Coola agus nada ísel. Vincent Clehe, Lancashire Tráchtaire ríis de Gurigé Coristeach. Cófada le Conor Kennedy is Stigan son. Shellaveg Kennedy. Harra Gooling. Harran Shas. Ord Clehe Ceannais Lory Meaghar and Sohim Leana. Desh. Ag Monaghan an Voach her Harrowing agus Shinmar. Ar na co-captain. Céilúr go maidin Kevin Crawley agus Niall Garland.